Kim kim? Kim? Ergun Bey mi? Ay sormayın. Ay pardon, yanlış kullandım. Şu bizim şu Ergun Gözek değil mi? Evet, onu sevmiyoruz değil mi? Ha, kayıttayız da. Hakkında konuşmayalım da. Tamam. Biliyorum, biliyorum. Başlıyor, 13 numara mı? Thank you.
ξέρεις, ήμουνα σε Τάλης και έχω γίνει μουσαφύρης και έχω γίνει κουρελής στη δική σου την καρδιά. Αφιλότιμη, πόσο λάθος με μετράς, αφιλότιμη. Στη δική σου την καρδιά, αφιλότιμη, πόσο λάθος με μετράς, αφιλότιμη. Αφιλότιμη.